Malawi Today. Sijoncho. Sibasi. Mwapalamulanso MCP. Chipani changa MCP. Mwapalamulanso kawiri. Mmaganiza bwanji guys. What is this again? Inu mukatenge anthu mukaunjike pa ground. Ndiye muzika alemba ntchito pa ground. What is that? Kungoza tilemba ni makalata. Makalata awo mukaponya tikuitanira kuma interview. Mukanatha kupanga control amount of people you want. Maonatu. Kulume kumaganiza bwanji kumeneko guys. Mumaganiza bwanji kumeneko. Ndiko samo 4 months itu. 3 months now ndi matsiku. Are you going through or mukuchoka? Guys, MCP no kulepera kubakirani. Maganizo amene onde aboma achipani kapena I don't understand. Maybe it's me who is wrong. Anabwesa maganizo ameja ndi ndani. Mistake after mistake, blunder after blunder. Guys, ndakhala kusupporta MCP from 20 kwambira chaka chimene tinavota chija. I was one of the biggest supporters chifukwa ndinkadana ndi DPP. I want the DPP out. But as of this time, miyezi ya sawai ndikuzopanga chisankho libola abwererenso. MCP, please guys. Where are your brains? Another mistake. Kaya ndipo muti munthu akatere basi mwayambe kumfunira zifukwa. Ndango yankhula ine. Nangokulangizani. Mukatero basi ndi dani wanu. I'm not your enemy. So far, I never remember nditwa MCP, and I'm a very strong supporter of Chakwera. For my diseases, I cannot tolerate. How? Guys, matani kodi? Mboma muli anthu koma amene ogwira ntchito bwino. Anthu amene muli kumipando kuntchitoko, amene mawira daily kuntchito. Mumaganiza. Munapita ku school bwino. Ine ndikumva chisoni.